Songai bí son. Okkom agom son huatdun. Kísato, kísato. Ei ané, okolon? Sé, Jongai dé gídung. Sob, gílen potokai. O, Jongai bí gídun? Naga. Aila gídung ai? Aila ngo gídung. O, babu lésang ola dung ai? Kapé ikan Jongai sé, lodé mépola duné Jongai bí, silo Pius né balbo émpé luje. Aropé na Jongai sé, aipé médírdang némpé kadang, okko kapikal lukíto. Nani kake noluk agomém tatla ngo. Noluk omésém langkupé émna métagai. Émpigela nok omésém alang ngom mangkuma bidun. Luangai kusuma. Bím ngo édík lulasin bí ngok agomém tadangai danma bidun. Ménam dubong émna bí ngom akai ako amin émda. Émpilana ngo sé agomsém lubisupé émna gítagné. E Jongaiya, no démai médírda. Nom ngolu biyé émtak biyérung. Susang konéngé bagémpé sekaimé akoipala luposuma. No gí gísatíl dumílo, émpé nom akoipala luposuyeku. No odok légang médíryo. O Jongai dé, odok légangai no médírdun. Médírpénam kama. Nom ommém ngolu biyéku émtak biyérungku. No médíryo. Émdaggom yani kaka bík séudém kala, bím ngo palayenampa mésuma. Kapil palamayen Jongaiya. Bipéné dé ngoluibo. Bí gíma émyémílo no médírda. No gí gísang ol dulang. Ngolu émpé nom ommém biyé. Médíryo no. Émdaggom Jongaiya no pamabom na métér supoyo. Lédu kotsuk doyingko addo mangku mélap supotopéna. Nani kaka nonyém ngo métinsudubong. Lédu pédan ngom yirka mokumapé. Ngo omyém gípoyekubong. Sa, sa, amma mílo. Sa, aiye Jongaiya. Gípolangkubo. Gípolangkubo. Sinta yapéna no. Anna omésé ngoluk luyirém tanma bidung. No aiyopé sim bujai poto. Lédu lamkupé anyi sukupé nampé poriye. Odok légangé no aiyopé luyir poto. Aiye, ngo aiyopé bujaiye néna. No dém sinta yapéna. Sa, mílo anna gíapolangkui, ngo apin konong siyebo. Kai, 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 dopolangkui. Aiye, ajon ngo gípoiku. Ai, okolo bukan koné sé baru. Kudu malai mabik mabidu. O, manam bu malang. Oi, manam. Oi, manam. Okri jalan tadi manam pil gerak kuje. Nomor kri mal gíto, kumul ki mal gíto, okolo wan supak pa. Gari ka ngom luposiyo. Oi, hare, kapikan. Nom sé okkom ton, okkom ton nom. No nom kapili don. Manam. Sé okkom ton nom. Kapikan no adam pidu je. No ngom manam om yok, no ayang om bidun ne yong mom bidun. Bí médam gela, ngom lékosin gíkal katokuma. Bí médam na ngosin méla dungai. Émpigela, bí oinung konang ampak dekko manggol duda. Ngom bí mémangai. Oi, no okko mane pé dugdang. Adon alam kok tumna adon dari dak bona de no médírdang. Oi, no kore médírdang. O bau bí nome kobil métak bora. Aru no médírpénam kamara. Adon alam na ajok dari la. Oi, no kanggora kum hin no menga sina oi arang marang. No goktak na acha. Gongmang kum hin no mal garu tungo. Aru pai mak bunu ngom asina ngodan. Aru asina ngodak. Nomi ngom mangkin man. Kai, kai angkure ang mungkin médír gol dura, kai. Sé bare sé maropé dé, édíkoi petsi yebone, édíkoi petge yebone. Otap dan yebo, petsi pa dan yekubo. Édíkoi guri guril petsi ti luyene, lomna lomna posi bomda. Bagor sigore, mépongai toka. Okolo nanna, hapong ko tílíngé, yigam dopé tontokai. Típolai. Gunamé, gunamé, Isora. Okola nané dé? Apongok bomné tokai, iyé émdopé, típago líkpolai. Bombidobo. Séna bombitakboné. O, aiyé, píto, batiyok típak líkpolai. Édé, tílíkpoto. Ai abba. Jongai ko kabilai kapiyé? Longko jongai dé lutoda. Omé bí lunam agom tanma émna. Omé mésin tatpo pai mala. Nai okkom dun? Anna, doying dé aríng éda. Jongai dé sin longko médíra gíkangku. Omé bí kapé kapé idusong, okolo idusongka. Ajjoko goglen kitokai, tatkílai. Omma, ei omma. Gílen potoka sopé. Sang sop gílen poto. Kapíké nouwa? So tetpoto. Okko kapíké? Omma. Nom tu jongai Bijoy képé bipé émta. Émpigela no bím ayo luposuma bidung émmalang. Kapíkan aimané jongai Bijoy bí omma? No ayopé lupotao suma bidung émmalang. Kalumanémpé idung émdagda. Bí okolo aiman, ayo dangmalang. Omma, ngolu Bijoy kapé bipé émna nom nok ou bílang ngo luposul léta. Odok légangé no édémpé imílo aiyélang omma. Ouwa bauwa, amiké ommang légangé kanabo, ainé jongaiém kabidak. Nolu tu ainé jongaiko ngom magabéi bilatomabona. Ngok magabsunan domsin nolu anabo dém gíla tatbilama. Nolu kapin anabo? Édé tu airupé ainé doying omma. Ngolu tolopé gíla lupoi subiyé bonna. Bulu nom labiyélang. Labikuma míloka, kabiyeku. Omma, doying dé aipé mémisupanam doyingko. Odokké nok ou bílang ngo baru rusupongkupé. Odokké gíkan míl gíyenna. Nolu yampo gíkal kapolabo. Édémpé ikané doying dé abba. Kapé idago ngonyi gíkal kabi pai bonana. Ao ommang méponam légangé gíbinam dé ngolukké daito bonna. Anna gíyé bonna, kabiyé bon. Édémípé tu ipai boné. Uff, gunamé. Kapíkana tai, médírola dunam pidakji. Médíré luda, okkomna luyé bondusé. Anna bí kabinam konéém kangkolo, ngo Konéngém lang kadubon, ijjotém min dodubon. Lulai okkomai payébon. Koné dok ané abu dé ngom biyém dak, émpigel koné dé ngom lupoi sukumai. Ei kata, édém ni no dok kídíng médíla dudo. Minman kopa dome ami carpet líggel minmodak, nosin carpet ko líggel minmotopé. Ei dos, dekkoi luposa. Agé minsin kopak dangpé, pimang, dopomang, carpet lígla minmonam dé. Édésin édína. Émdakkome gílímang koné dém kapé ayumyén, édém min chesta pai. Ngo émpila ataya ijjotém sin dogemabong. O babuké gabinam konéngém sin kanggemabong émna pak médubong. He atai, no odok kídí andé ngo mésudang, mésa dimok ané sahok sumbuchul sitapen. He atai, bísin okkom nai ludak boso. He atai, émímpé min lumandune kai émílo. Kai émílo. Gílangko boi, atér atér émímpé mangkem maribla moya ludang neka nosin.